Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai chyoi pra hkawn sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna shawng nnan Hkristu a mying ningsang hta e shakram yu nngai re. Dai ni gaw anhte law law lang tsun shana lai wa sai hte maren, hpung jawng masat laban nhtoi mung rai nga ma ni hta e, grau na hpung jawng ngu ai gaw anhte nawku hpung a na grai ahkyak ai shawng lam a na matu grau na anhte hta jaw tawn da Karai Kasang a sut sali wunli rai nga ai, kashu kasha, ramma shayi shadang sha ni hpe n-ga, sak kung kaw du hkra rai na, anhte sharin jahpat ai lam hpe gaw hpung jawng ngu rai nga ai rai tim, ya anhte ndai America mungdan hta chyawm ai gaw, ya anhte malawng maga lu galaw chyawm ai gaw, ma hte seng ai sasana magam bungli bungsi ni hpe she, anhte naw matut galaw nga ahkying aten rai nga ga ai hta e, ndai sharin achyin sasana hte seng na anhte jawm myit let e, Karai Kasang a mungga hpe anhte matut hkam la na matu rai nga hku re. Jinghpaw Mauhka Lahkung Ginjaw kaw na gaw, dai kalang na hpung jawng masat laban nhtoi hpe e, Htingnai ginwang kaw hpaw dinghtan tawn da ai, Chyum jawng a na hpaji up rai nga ai Sarama Mahkyam Hkawn Nu kaw na hkyen lajang tawn da hku re. Mungga ga baw gaw nye a lam sharin la mu ngu ai hku na, anhte hpe e KBC shingwang kata ting na, nawku hpung ni nawku daw jau lam hta e jai lang na matu mungga hpe Sarama hku na hkyen tawn da ya re ai. Dai hta e, anhte htawn tsun ai ni hku na jat ra daw hpe jat ai na, madat na htuk manu hku na anhte jai lang wa na matu mung rai nga ma ni ai re. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni na mungkan gaw, teng nga yang loi la ai mungkan n re ai gaw hpe anhte mungga hta e law law lang anhte tsun bang nga ga ai. Dingngu tsun dat ai majaw, kat dai ni na mungkan sha n kaja gaw n rai nga ai ngu hpe ma anhte myit dum yu ra ai re gaw, aten ahkying ngu gaw gara ladaw kaw rai timung, anhte lata mari la ra ai lam ni law law anhte nga lai wa hta e, dai ni anhte hpe dakat taw nga e, lam amyu myu hku na, anhte hpe dakat taw nga ai gaw, anhte hpe singkaw taw e myit hku na tsun ga ai gaw, Jinghpaw ga dakat ai ga nkau mi naw n chye na ma na, dakat ai gaw, anhte hpe challenge galaw taw nga lam ni law law nga ai. Dinghta mungkan ga ntsa anhte prat pra sak hkrung nga ai hta, gara hku lu na, sha na, bu na, hpun na, anhte gara hku asak hkrung hkawm sa na, tinang a shumshi shumsha prat ban ni hpe anhte gara hku gaw gap na hkawt na hkawt, dai ni anhte hpe lam amyu myu hku na e, ndai lam ni hpe anhte shakut shaja nga ai hta e, anhte hpe dakat taw nga lam ni law law nga re ai. Dai dakat taw ni a na lam a marang e kalang na anhte hpa byin wa ta nga yang, anhte na asak hkawm sa lam hta e, yak hkak kyin dut ai zawn nga, anhte hkam sha ai ahkying aten ni gade law mat a ta? Hardship, it is filled with hardship and the challenges, manu maka rai na, anhte na asak hkawm sa lam hta yak hkak kyin dut ai lam. Dai gaw anhte hpe hpa byin shangun a ta nga yang, kalang lang myit hkyi pra ai lam ni hpe byin shangun ai. Myit hkyi ai gaw, nsa kaba shaw na zawn nga re, ngu na ngai na gaw sha mi kalang mi tsun ga re. Nga sai kaw na gaw, dai nga gaw, tinang a myit hta ma ma myit hkyi ai. Dai gaw dai de a marang e anhte shakut ra mat ai, myit hkyi dai anhte shakut ai majaw, myit ba lam bai byin. Myit ba lam byin ngut ai hpang, anhte a na asak hkawm sa lam hta e, ba mat ai re ai majaw, kachyi sha hpai ra hpe ma naw anhte grai li dum wa, myit lit li ai gaw sa maga de, dai ni anhte hpe byin wa chye re ai. Tsawra ai nu wa ni e, rai timung, ya hta anhte kanau kasha rai nga ai, shadang sha akyu seng myu tsawm hti bawk wa lam hta e, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte a na ra rawng ai lam, anhte asak hkawm sa lam hta hpa ra ai ngu hpe shi chye taw nga Madu re ai. Dai majaw, ya de ma hti bawk wa chyawm ai gaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 11 kaji 29 kaw na re ai. Dai hpe ngai gaw 28 hte 30 ma bai jat nna, nu wa ni a matu kalang bai n-gun la na matu hti mayu ai. Nye ni shawng e tsun lai wa sai, dinghta mungkan ga ntsa hta anhte hpe dakat taw nga ai mayak ni hta e, anhte a na asak hkrung hkawm sa lam sha n rai ya, dai ni anhte malawng maga kanu kawa tai wa ai. Anhte a kashu kasha ni a na prat ban ni hpe anhte gara hku gaw shachyaw na law. Ya de ngai tsun wa stage ni e myit hkyi ai, dai gaw dai hpang myit ba ai, myit lit li ai tsang hte du mat wa ai hta e, Madu Yesu gaw anhte a na hkam sha lam hpe chye ya nga ai Madu re ai majaw, hpa majaw nga, shi sape ni shi hpang gaw gara hku hkan nga, shi hpe kam ai nga na hkan nga ni gara hku hkan nga Madu atsawm chye. Dai majaw shi tsun ai ga gaw hpa baw tsun a ta nga yang, hkyi ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ya di ma hti maw wa ai, ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyit ai wa ngai rai nga, ngai gaw myit gyit ai wa rai nna, nye a kandam hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na myit dai. Matut na hti wa yang, kaning rai nme law, nye a kandam hpai loi ai hte nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Madu Yesu Hkristu ndai lam hpe tsun nga ahkying aten hta e, shi hpa baw tsun a ta nga yang, hkyi ba la na lit li gun ai, myit dik ai tsun lai wa, ndai lam ni a majaw anhte lit li taw nga ai. Anhte hap hpe galaw na pyi, anhte n chye mat ai ahkying aten ni nga ai she. Dai aten hta myit dik ai akyu hpyi ai ma ni a matu akyu hpyi ai ten hta e rawng ai lam langai mi, kalang lang anhte gaw Sharin ai chye ai sasana ngu ai lam hta e, anhte n-gup kaw na gaw anhte grai chye tsun ai. Rai timung, kalang lang na singkawm sa lam hta, anhte tatut hta e, dai sharin ai lam hta e, ma ni shing n rai, anhte sharin ai ni yu la hpa kasi n nga taw rai yang, kaman sha re ai. Madu Yesu Hkristu shi ndai ga hpe tsun ai ten hta e, shi nan living symbol, living idol e, anhte yu la hpa lama ma hku na shi nga ya taw nga. Shi a baw tsun na ta ga, mungkan ga gaw shi dai ten hta, mungkan masha langai hku na nan, shinggyim hkumhkrang dagraw nna shi sa nga ai ten hta e, shi tsun ai ga hpa baw ta nga yang, nye a lam hpe nanhte sharin la u ta. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip ai wa rai nga ai. Ndai gaw calm nga i, English ga gaw, grai rai na simsa, easy တည်ငြိမ်. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa shi nga ai ten hta, shi kaw mung, chyinghkai kanu kawa nga lai wa ai. Dai gaw dai hpang, shi hta kanau kana ni, kanau ni nga, mungkan ga gaw nga pra ai ten hta. Dai ten hta Madu gaw, anhte zawn re ni a na agung alau lam hpe shi n hkrum yu ai n re, anhte gaw dakat taw nga lam Madu n hkrum yu ai n re. Dai majaw, ga shadawn dai mi hpe tsun yu ai n re. Madu Yesu gara hku nga na, how to live, shi myit ru na re. Dai shaloi shi a baw pyi naw tsun na ta nga yang, manu maka rai na e, ndai shi a na singkawm sa lam hpe tsun ai, baw tawn shara pyi n nga condition langai hpe shi tsun. Anhte Madu Yesu myit ru ai, shi myit ru ai. Hpa lu hpa sha na ta, dinghta mungkan ga ntsa na masha ni nga ai ngut jang, gara hku sha na, myit ru. Dai hpe Madu Yesu hpa baw tsun na ta nga, shi nan nan singkawm sa lam hta madun ai hpa baw ta nga yang, ntsa malen pyen ai u ni hpe yu u, bai nga. N tsang ra ai, shi kaw nga ai rai yang, nambat masum hta gara hku bu hpun na law, anhte myit ru ai rai n rai. Madu tsun ai hpa baw tsun ai, Shawlumon pyi na daram tsawm htap ai lam hpe n lu hpun ai re. Madu Yesu Hkristu hkyen n nga n re lu. Manu maka na agung alau Satan hpe gasat ra rai majaw, shi hta hpyen taw nga ai. Dai Satan re nga di na, n mu lu na sa n re. Shinggyim masha langai ngai hpe jai lang nna me e, tinang gaw sa wa hpyen ni n nga n re, sa. Dai sha gaw, hpyen wa hpe pyi naw tsawra u ta, n hkrit ai sha n-ga pyi naw tsawra gwi na matu hpe anhte hpe sharin ya. Hpa baw naw tsun na nga ai. Dinghta mungkan ga ntsa na anhte zawn ai agung alau ru yak kyin tut ai lam ni Madu Yesu n hkrum ai i? She hkrum dik law, mungkan na hardship and challenge. Hka lyen ni daram hta na si ai hkraw hta du nga ai na Madu hpa baw tsun, she yup taw. Dai majaw Madu a na myit sumnung ai hte myit gyip ai gaw, myit sumnung ai gaw, easy တည်ငြိမ် ai hte na, myit gyip ai gaw, shagrit shanem lu ai, myit nem lu ai. Hpa majaw ta nga yang, shi hpe shangun dat ai wa kadai rai nga ai ngu hpe Madu Yesu atsawm sha chye ai. Karai Kasang a na mauhpa atsam ningja hta e, dai ni anhte pra hkrum nga ga ai re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, anhte singkawm sa lam a myit lam hpe myit dat yang gaw da, myit tsun ai, myit hkyi ai, myit ba ai, myit lit li lam ni, anhte hta nga na re. Rai tim, dai lam hpe hkum tsang nna, ngai nanhte hpe ban sa shangun na matu, Karai Wa ngai hpe shangun dat ai lam hta e ngai nga ai re. Dai majaw ngai nanhte hpe tsun matsun lam ni hpe nanhte sharin la mu. Sharin la mu. Sharin ngut ai hpang, nye a kantang hpe hpai mu gaw, shi tsun ai hku na anhte hpe hkrung shangun mayu lam hpe tsun taw nga. Sharin hkam la ngut sai hte maren, anhte gara hku hkrung na re ta? Ndai lam hpe anhte myit yu yang, a matu grai na ahkyak nga ma ai. Tsawra ai nu wa ni, ga nhpaw kaw e tsun lai wa sai hte maren, anhte na singkawm sa lam hta grau na America nga ai kanu kawa ni hpe shadum mayu lam hta e, anhte grai shakut da na re ai. Facebook kaw na lam hkum tsun mu nga gaw re ai, rai timung, reality langai mi hpe mu di na ngai grai kajawng. Ngai law law mu ga gaw, kanu hpe e zunrut htu ai, kawa hpe zunrut htu ai, kashu kasha ni lam hpe ngai mu ga. Masha ni ja kachyi chyi jang, nu nang gaw matsan ai, wa nang gaw matsan ai, ngai hpe ja kachyi sha ba, nu mari ya nga na tsun ai kasha ni hpe ngai mu ga. Masha ni palawng grai hkrak ai lu hpun taw ten hta, nu nan n-yen zawn de kanu kawa lu di na ngai grai myit n pyaw nga na tsun ai kashu kasha ni hpe ngai mu ga, ta tut gaw. Rai timung, ya hkyeng na mabyin daram re sawng ai wa ngai n mu ga. Alabama kaw na numsha ma langai mi, kanu hpe tara ru gaw su galaw. Hpa majaw su galaw ta nga yang, shi nu wa da, shi bungli galaw shara de sa nna da, dai shani shi lu ang ai gumhpraw 600, shi galaw sha mung grai manu hkra rai gaw, n rai, mungkan ga ntsa gaw. Dai gaw shi nu wa sa wa ai majaw da, Shi dai shi lu la ang ai gumhpraw 600 lu la mat ai majaw, tara du ji kaw sa na gumhpraw 600 bai ya lu mu hte tara soi. Nye nu hpe ngai disconnect galaw da chyalu re ai da, dai hpe nu sha she na sa wa majaw, nye boyfriend mung ngai hte break up galaw mat ai da, ngai lu la 600 mung ngai sum ra mat ai. Taw, nang wa na nu hpe hpa baw majaw wa daram ram re, ting re gumhpraw 600 de sha wa nang tara soi ai, nga na tara du ji san ai ten hta, tara agyi san ai ten hta, hpa baw tsun ai na, shi gaw shajang num re ai majaw, kanu mung shawk byin, tara agyi wa mung hpa galaw na re pa n chye mat ai. Mungkan langai hpe mu majaw, ngai ma kajawng mat ai, dai clip dai hpe yu di na, aga, ndai ram ram sawng mai she rai nga i? Ngai atsawm bai myit yaw dai, shana ngai yup wa let i myit yaw ai, ndai kanu hpa majaw dai hku byin mat ai kun? Shi prat tup hta e jahpraw nga ai yak wet gaw tan shin yi galaw nna, dai kasha hpe mau wa. Dai kasha wa mahtang kanu n tsawm ai majaw, kanu n kam daw ai da, hpa majaw shi kanaw manang yawng gaw jahpraw hkrai re ai majaw. Aga, tara agyi wa hpa mi naw n chye tsun mat ai madang du mu. Ngai hpa majaw ndai hku byin ai i ngu hpe law law lang ngai myit sawn yu shaloi, lama na dai ma dai hpe i nawku hpung shingwang kata kaw e, woi kaba wa ren gaw, dai daram wa gaw mi mahkoi n sawng kun ngu na, ngai myit hkrup ai re ai. Hpa majaw, mungga hta dai zaw nawng zaw wa lam magup hpe dang di ai Karai Kasang hpe tsawra na sha n-ga, dai tsawra mai ai Karai Kasang gaw kanu kawa hpe jaw da rai majaw, dai kanu kawa hpe hkungga lara galaw ra nga ai ngu hpe mungga hta mung sharin nga ai. Gumhpraw 600 n hkan e tara soi ai numsha ma langai a na lam hpe myit wa yang, dai ni mi na nhtoi hta e anhte a na ndai singawm sa lam hta rai timung, tinang a kashu kasha ni hpe mungga hta bau maka, ngai law law lang kyu hkyi gaw bang hkrup nga nngai. Mungga hta sharin ai, mungga hta lam madun matsun ai hte myit shingran mu tawn da ya lam n nga dam ai rai yang, dai ni mi hta anhte kashu kasha ni mungkan a agung alau ngu hta e kanawng nang mat nna, dai mi tsun ai numsha ma hta grau sawng ai mung anhte gaw n du ngu na galai lu tsun ai. Lang lang ngai ramma shi shadang sha ram kaba bang ni hte ngai kanawn mazum ai ten hta, hpa baw tsun a ta nga yang, ya dai ni anhte ma ni nang gaw tsap taw nga i, aku aka le di chyawm nga le, rai tim chit saya li ba naw i, naw byin taw nga. Kalang lang ram kaba ni masha man gaw n shaga ngu i dan hta, hpa baw tsun a ta nga, sara ngai Sunday school mung ngai n sa ga gaw, sara ngai ramma hpawng hkan mung ngai n lawm ga ai majaw re ai law. Dai majaw nu ni e, wa ni e, ya anhte grai naw kaji ai ma ni hpe anhte lu tawn da ai, anhte chyeju shakawn ra. Ndai ma ni hpe anhte gara hku di na re ta? Mi hta anhte tingnyang u wa anhte hti lai wa ai. Ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dinglang wa yang, lam nyit na ra ai. Gara hku sharin na re ta? Ya di Mahte a kabu gara shiga laika hta e Madu Yesu Hkristu gaw shi a lam hpe sharin la u, shi ngu ai hku na hkan nang hkan sa u, shi a hkan dang hpe hpai u da. Shaloi nanhte myit masin na ban sa ai lam hpe lu la na re. Lam magup gaw Karai Kasang hta ap tawn da sha ndai, dai hta anhte hkan nang hkan sa let galaw gun hpai sa wa lam hta e, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ngu gaw, mi tsun ai i, kaning rai nme byin masa taw di, anhte hpe myit masin ban sa lam lu na re ai. Dai ni gaw hpung jawng masat kaba nhtoi rai nga ai majaw, hpung jawng hte seng ai lam ni hpe anhte loi bai jahta ga. Ya di anhte kanu kana jan, Sarama Dingrin Mary Awn Hpa tsun wa ai ten hta e, 1780 ning kaw na, England mungdan kaw e editor Robert Raikes ngu wa hku na galaw hpang ai re. Dai ten hta England mungdan 1780 e, 1780 aten ngang gaw, malawng maga gaw hkauhting hkauna naw galaw sha taw nga aten rai nga dai ten hta, peasants nga e, samu le ya maga de, nnan htawt wa aten gaw re rai timung, malawng maga gaw let mu le ya tsang kaw hta naw nga taw aten. Kanu kawa ni gaw hkai sun de sa mat, nta hkan e gaw ma ni hpe sha tawn da rai nga, lam ntsa hkan hpa da hku hkrat prang htawm taw hpe mu ai majaw, n mai sai. Ngang grin ai kring mading re shinggyim uhpawk langai mi hpe gaw gat na matu gaw, ya anhte a man kaw nga taw nga ma ni ndai ni hpe sharin jahpat ai lam hpe galaw nan galaw ra sai ngu hku na, dai salang wa myit hkrup ai hte na, laban jawng ngu ai hpe e, nambat langai introduce galaw bang ai ta? Dai na hpa galaw na matu re ta? Nambat langai gaw, lam magup hpe dang di ai ngu ai Karai Kasang hte, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hte e, anhte hpe aten shagu hta woi lakawn nga chyoi pra ai Wenyi a lam hpe sharin jahpat ya na matu re ai. Karai Kasang a lam hpe sharin jahpat ai re ai majaw, n hkru n shawp ai lam hpe shinggan kau da nna, mai kaja lam hpe galaw na matu sharin taw re ai majaw, it is a place for moral teaching. Gara hku myit sawn na, mungkan hpe gara hku jaw ang ai hku na shawng chye mu na, masha gaw akyang kaja na matu mungkan hpe kaja hku shawng chye mu na, dai hpe English kaw gaw optimist nga i. Mungkan hpe cross hku na mu taw masha hpe nang malawng ga yu yu, ga shaga yang mung kulaw kanlan sha de gaw. Dai majaw, Karai Kasang a lam hpe sharin ai, dai Karai Kasang gaw mi tsun ai, n hkru n shawp ai, n kaja lam hpe shinggan na, mai kaja lam hpe gaw ga, it is about moral teaching. Dai majaw, shinggyim wuhpawng hpe shinggang shakang sa wa na lam hta e, ndai ahkyak nga ai ngu ai hpe e, myit dum ai majaw, Editor Roberts hku na, laban jawng ngu ai hpe introduce galaw wa lam rai nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, nambat langai, dai ni anhte myit yu na lam hta e, sharin ai chyen ai ngu ai lam hte seng na, Karai Kasang hte lam hte seng na, anhte hpe ga shaka dingsa kaw e, hpa baw sharin ai rai ta? Sharin ai chyen ai lam law law nga ai hta e, nambat langai anhte sharin ai lam ngu hta, dai ni anhte kanu kawa tai nga, sara sara num tai nga, dai ni masha kaba tai nga ni? Sharin ai chyen ai lam ngu na tsun dat ai hte, myit dum ai chyum daw gaw, galoi mung anhte kaga hpe n matsing tim pa naw, langai hpe matsing ra ga, hpa baw da nga, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 9 rai nga ai. Ndai lam hpe anhte kanu kawa ni byin mai yang gaw, lami kaba kaw na print tawn da nna, nta kaw pyi naw shakap da ging ai gaw lawm ai. Sharin ai chyen ai ngu hta, mungkan a gara hku hkrung na ngu hpe rai n chye jang, dai mungkan hpe hpan ai Karai Kasang hpe shawng chye hpe, shawng sharin ya na matu, ga shaka dingsa gaw anhte hpe dai hpe sharin nga re ai. Dai gaw hpa baw tsun na ta nga yang, dai matu, na a Karai Kasang hpe, na a myit masin mahkra hte, na a myit kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Dai majaw anhte ga shaka dingsa gaw anhte hpe sharin ai lam hta, the first, hpa baw hpe shawng sharin na ta nga ai, anhte kanu kawa tai, dai ten na masha kaba ni hpe shawng sharin taw nga. Ma ni hpe rai n sharin shi yang, the first, kadai shawng galaw, dai matu na a Karai Kasang hpe na myit masin mahkra hte, na kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, with all your might, nang tsawra lu na ndai. Nang dai na matu ready rai sai i? Yet ngai kyu hpyi kau dai lawm ai, anhte sharin sara ni, kanu kawa tai nga ni, 24/7, anhte kashu kasha ni hte anhte nga ra taw ni? Nambat langai ga shaka dingsa gaw anhte hpe sharin ai hta, nang tsawra lu na ndai, da Mawshe hku na. Hkanan mungdan ngu gaw, nga chyu hte lagat ntsin lu ai gaw, hkyik hkam ai shara de shanhte shang wa na rai nga. Tara jahprang ai aten hta shanhte garai n shang she, dai rai gaw, dai hpe nang expectation myit mada taw re, the first thing. Shadum ai lam hta nang shawng yu u. Dai matu na a Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Dai gaw dai hpang matut na tsun ai gaw, ndai ga hpe e, na a ningshu ningsha ni hpe nang sharin na re. Gara aten hta sharin na re ta, gara hku, how, when? Dai hpe dum ra hta, nambat langai gaw, gara shara kaw sharin na, dung nga let mung ta, hkawm sa let mung ta, yup nga let mung, taw nga let mung, rawt wa let mung ta, tawng sin re. Nambat langai dung nga ai aten hta, when you are having conversation with your kids, Karai Kasang a mai kaja lam hpe nang tsun dan yang hpe ma ni chye tsawra wa na rai nga ai. Hkawm sa let mung ta, hkawm ai sa aten hta, anu wa ni a na ta dinghku kata hta e, gara hku re ai. Taw nga yang mung ta, ngai law law lam tsun sai rai, dai hpe jaw na gaw kadun kau sa i. Ma ni yup taw nga aten hta e, ma ni hpe masawp la hkra nna, nang kanu wa, kawa wa, akyu hpyi ya i, ngu na ngai law law lam ngai san ga. Taw nga let mung, rawt wa let mung ta, yup rawt ngoi aten hta e, i, anhte kaning rai nga ga law. Dai lam hpe e, dai tsawra ra ngu lam hpe e, na a myi a lapran e dazik dawk tawn da na re ta. Wherever you are aiming it, nang gara kaw pyi nna nang myit shingran tawn da lam hta, ndai package ndai hte rau sa ra lam hpe, ga shaka dingsa hta anhte sharin achyin ai lam hte seng na ndai hpe sharin taw. Dai hpe e de, na nta chyinghka e nang shakap da na ra ai, nang shakap da na ra. Israela amyu sha ni a na prat hta kaba di htum ai poi langai mi gaw Shalai wa poi rai ngu ra nga. Shalai wa poi lusha hpe sha dan hta, nta gaw kaba di htum ai htik kaw dum ai, kaji di htum ai langai mi htik kaw dum ai. Kaji dik htum wa gaw dai shi hta san ra ai da, hpa majaw ndai poi hpe galaw ra re ta ngu na, san ai ten hta dum nta gaw kaba dik htum wa gaw kaji dwi naw lu tawn da rai gaw, kaji dwi tsun na na hku na. Shu e, sha e, tsun na. Dai na kaji dwi n nga sai kawa e, kaji dik htum ai ma lama sa na ma e. An wa ni hpa majaw ndai poi hpe galaw ra. Ya dai ni anhte myit dum ra lu. Ya chyeju dum poi hpawt ni hpra ni nga anhte du wa sa na re. Ma ni gaw san ai hpa majaw ndai taki sat ai re ta nga. It is not about taki. Re ye. Ndai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ra lam hpe, dai ni nang e anhte ma ni hpa majaw chyeju shakawn ra re ta? Ga shaka dingsa gaw anhte hpe ndai hpe sharin ya nga re ai. Ga shaka ningnan daw de bai anhte hpe lami sa wa yu ga, nambat lahkawng hku na. Ga shaka ningnan daw de sa wa ten hta gaw, mi yet ni Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai. Sharin ai chin la lam hte, shi a na a singkawm sa lam kaw na sharin la mu, nye a lam sharin la mu. Dinghta mungkan ga ntsa hta gara hku nga na, gara hku sha na, gara hku lu na, gara hku ku hpun na, gara hku prat hkrun lam hpe matut gawm sa na n chye ai ni ngai kaw wa mi, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu na sasana magam la ni hpe anhte myit wa ten hta, malawng hpa anhte masum hpe galoi ma tsun tsun ai. Nambat langai gaw, hkaw tsun hkai dan ai, it is about preaching ministry. Hpa baw hpe hkaw tsun ai rai ta? Karai Kasang a mungdan masha ni anhte re ai, shinggyim masha ni hpe hpan ai ten hta, yawng a yubak kaw si wa na matu Karai Kasang a pawng hpan tawn ta, masha shagu hpe gaw, shi a na yaw shajawng shada lam hte, shi a hkrang bung hku na anhte hpe hpan tawn ta rai majaw, we belong to the Lord who created us. Anhte hpe hpan ai Karai Kasang hte anhte seng ai re ai majaw, shi a na mungdan de bai anhte hpe wa na matu, dai majaw Madu Yesu Hkristu na hkaw tsun hkai dan ai gaw, Karai Kasang a mungdan gaw, Karai Kasang a mungdan gaw hpa baw rai nga ngu hpe shi law law lang tsun ai. Mungdan. Rai timung, dai mungdan kata de n mai timung wa, hpa majaw, yubak a na agung alau yak ai, Chyum laika buk ai galai sai, wora Chyum laika buk nau dingsa wa tsun ai, 11 ninglang, 11 ninglang, 16 ninglang kau sai rai, nye Chyum laika buk. Dai rai majaw, ya ngai galai di, ngai ningpawt ninghpang laika kaw na ngai kalang bai mat hpang sai, ya ngai daw kaba 4 du hkra ngai hti sai, ya teng ban manga ai shi kaw na ngai bai ye hpang wa, ngai hte rau jawm hti ga, nu wa ni nanhte mung hpe mung ngai Chyum laika buk yawng jaw na chyalu rai majaw, hti hpang saga. Ya nye Chyum laika hpe ngai yawng bai mat hpang taw sai, gara gara ga kahpaw kaw ngai du wa dan hta. Karai Kasang a mungdan masha ni anhte re ai, shangai chyinghkai ai ten kaw na. Rai timung, mungkan a na lam hta anhte daw hka mat ai re ai majaw, anhte yat mat hten. Then the second ministry of Jesus is about healing. Kalala anhte yu dat ai, dai healing ngu hpe anhte shamai shatsai ai sasana hpe anhte yu dat ai ten hta e, machyi makaw ali awaw kaw na, e hpundaw kaw na, anhte byin nga ana zinli ram kaw na sha anhte sawt la gaw. Rai timung, anhte myit dum ra lam gaw, yubak a majaw si wa gaw, htani htana si re ai. Dinghta mungkan ga ntsa na si wa lam gaw, i yawga ana zinli gaw, jahkring jahka na si wa ai re. Dai myit dum ra. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan hta anhte byin ai cancer law, hkali law, ye, sawng-hpun law, hpa law, nya law, kaw na hta grau na anhte myit dum ra gaw, Yesu hpe healer, shamai shatsai ai Yesu hku na anhte myit wa ai ten hta e, yubak a na ana zinli kaw na shamai shatsai ya Madu Yesu hpe anhte kam na dai kai hkya. Nambat masum ministry, teaching. Sharin ai chyen ai re. Madu Yesu Hkristu gara hku nga na bum tsa kaw hkaw ai mungga daw kaba 5 kaw na daw kaji 7 htum Mahte 6 gara 11 lai. Matut na bai anhte yu wa de na, dinghta mungkan ga ntsa nanhte gara hku nga na re ta? Gara hku nawku daw jau na re ta? Yawng hte gaw Madu Yesu sharin tsun ta. It is about how to live as the children of the Lord. Karai Kasang a kasha ni hku na anhte gara hku hkrung na re ta? Madu Yesu Hkristu law law tsun ai gaw, dai zawn e yubak a na mayam tai nga kaw na, Karai Kasang a kasha tai hku na anhte hpe mawai la lam hta shi gara hku galaw re ta? Tsawra ai nu wa ni, anhte dai sharin achyin ai sasana, Madu Yesu Hkristu a na imitation, Madu Yesu Hkristu kaw na anhte hpa baw kasi hpe la nna, dai ni nang ngai anhte a kashu kasha ni hpe anhte gara hku sharin na ga law, ngu ai lam hpe anhte myit dum na matu grai na ahkyak ai. Matut na ga shaka ningnan hpe anhte hti wa dat ta, Madu Yesu Hkristu na kasi kamang la nna, hkaw tsun hkai dan ai, shamai shatsai ai, sharin achyin, ndai lam hpe anhte la mu ta, kasa Pawlu na sampau wa anhte grai la ging ai rai nga ai. Kasa Pawlu hpa baw galaw ta nga yang, leadership development na, dai hpe galaw. Dai hpe shi Titu kaw shi shagun ra ai, lani mi na nhtoi na shi sasana hkang hpe galai mat wa na, Titu ngu ai prat naw ram ai wa, Timohti ngu ai prat naw ram ai wa hpe shi hpe shalat ra. Hkang galai mat. na dai ni anhte a kashu kasha, wo, kanu kawa ban prat kaw, shangu nta hte nga ai, dai gaw dai hpang anhte ban hta hpri sut nta hte nga ai. Dai gaw dai hpang anhte kashu kasha ni ban gaw, nawng htum gaw nang kat tai, shing rai gaw RC tai kaba ma ngu ga i? Anhte nga shangun mayu myit shingran re ai. Dai zawn e anhte myit shingran tawn da lam hta e, myi tsun ai lam hpe anhte dum hkrut mat ai rai yang, anhte na sakgawm sa lam hta e ngang kang kring mading ai lam hpe anhte gara hku di na re ga ta? Nambat masum, ga shaka dingsa, ga shaka ningnan ngut ai hpang, dai ni anhte nawku hpung ni a na magam lit, ndai hpe tsun dat di hpung di ma wa na re ai. Dai ni anhte nawku hpung ni a na sharin achyin ai lam, nambat langai, dai ni anhte hpung hpe woi taw nga ni hpe, Madu Yesu Hkristu ngu ai wa a ntsa hta e gaw di ai tawn da hpung, nawku hpung a baw, woi awn ningshawng gaw Madu Yesu rai nga re. Dai majaw, ndai Madu Yesu Hkristu a na kasi ningli lam hpe anhte la na, nambat langai, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa na matu re ai, Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 11 da. Grin jat sasana, grin jat sasana nga ai, ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung kaw na grai tsun taw nga. Dai majaw anhte a na sakgawm sa, ya dai ni anhte IKBC kaw na nga taw nga ai. Anhte wa IKBC kaw na, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a matu kaw jaw law, rai timung dai hta grau jat ai, Madu Yesu Hkristu a na tsawra myit hta npawt hkridun shata ai lam hta e, Madu Yesu Hkristu na hkumhkrang rai nga ai, ndai nawku hpung hpe e shagrin jat wa lu na matu, dai ni anhte nawku hpung a sharin achyin sasana hpe anhte galaw rai ga ai. Nambat lahkawng hta e, Ehpesu daw kaba 4 kaji 13 hta anhte hpe sharin ya gaw, dai Hkristu a na gawng shingyan a lanang hkap lu ai tsang de du hkra ai. Shagrin jat ai lam ngu hta anhte gaw e, gaw langai mi, yaw shadaw shada lam langai mi. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, Madu Yesu Hkristu a na hkumhkrang hpe e, lanang hkap lu ai, gawng shingyan hpe lanang hkap lu ai, anhte tai na matu re ai. Nambat masum hta e hpa baw re ta nga yang, anhte a na makam masham nli tum jahkrat ai hpe sape ajet kung kyang ai Hkristan asak hkrung hkawm sa lam de, mature in a Christian living, ndai lam de sa wa na matu, dai ni anhte rai ra na ga ai. Dai lam hpe anhte gara hku galaw na re ta? Hkristu a na hkumhkrang rai nga nawku hpung e grin jat na matu, Hkristu a na lanang hkap lu na matu, dai hta lani hte lani kung kyang ai ngu gaw, mature byin ai ngu gaw, tsaw jat wa ai, anhte a na wenyi lam nga, myit sawn ai lam nga, physical development, ya dai ni anhte IKBC kaw le hte le, anhte mu mada taw nga i. Lai sai ten na agang chyalang lam ni hpe kau tawn da na, anhte wa la ni nga, nu num ni nga, ngam ngam sa taw hpe. America mungdan e nga ni hpe ngai law law lam shadum ai. Htaw Myen mung na ni a na si bwa yi galaw ladat hku na, lu kajawng, kalang lata, jai kajawng kaw na yawng hpe shama gawn re. America mungdan gaw bit by bit, bit is kung kyang ai ngu dai rai nga. Bit by bit hte re yaw, nau ma mai tin ai ndai mungdan gaw, woi kyi tim hpun kung dang tin taw nga i. Hti pau lu kajawng ai sha n rai gaw le. Dai majaw, anhte na asak hkrung sa lam, ndai kung kyang ai lam hpe gara hku di ta? 1 Htesaloni daw kaba 1 kaji 6 kaw na 10 lapran hta anhte hti wa dan hta e ta? Madu Yesu Hkristu anhte hpe matsun tawn da lam ni hpe e ta, ndai lam hpe tsun na hpung di maw na re. Tsun maw wa lam ni hpe e ta, kamsham ai myit hte hkan sa na re ai ta? Mi ningpawt ninghpang laika de hpe sa ra i? Dai Madu na Karai Kasang hpe na myit masin mahkra hte, na kawlawng mahkra hte, na n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na rai nga ai. Ndai hpe gaw kamsham ai, it is about faith. Faith. Dai kamsham myit hte anhte galaw ga. Nambat lahkawng hta e, tsawra myit hte shakut shaja na matu grai na ahkyak ai. Tsawra ai myit hte, dai ni anhte shakut shaja nga ga i? Ngai nang gaw law law lang tsun byin ai. Karai Kasang hpe hkrit na sha gaw ga madat ga law, hkrit ya ngu gaw, n mu lu ai aten rai sai nga jang, anhte n de de n gyeng wa mayu ai. Rai timung, nang tsawra let galaw nga jang, mi na i gaw shawng kaw nhpawt kaw tsun wa sai. Kanu ngu hpe tsawra ai ngu myit n rawng ai majaw, shi kanu hpe pyi naw n gawn sawn di gwi wa rai nga. Dai gaw anhte myit dum ra gaw, anhte galaw nga ai lit hpe tsawra let, Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, put mun ai lam nga, yak ai lam nga, tim lai di na, Yesu hte rau. Dai myit masin hpe anhte lu bau la na re. Nambat masum, Hkristu a tsawra myit hte sadi dung kangka hkra sharin ya na matu re ai. Yesu na kamsham ai hte, tsawra ai hte, nambat masum hta e, Hkristu a tsawra myit hte, anhte shinggyim masha ni a na tsawra myit gaw limit nga law, nu wa ni. Limit. Rai timung, Hkristu a tsawra myit hte re. IKBC, anhte ya, ndai October praw laman hta gaw, hpung ginra lu wa sa na sai. Nga na matu sha n rai nga. Ya anhte EC kaw mung anhte dai lam hpe seng la yin, myit n chyan shaw. Ya anhte yawng mu taw sai. Anhte ma ni ga shaga sai nga yang mung, i, English ga hpe abai na hpe shanhte shaga wa ra sai. Anhte naw mai je ai. Ma ni grai naw kaji ai. Anhte gara hku design galaw na. Hpung ginra ngu ai lam hta, anhte gara hku sharin i achyin ai lam hpe, anhte ma ni hpe bat mi kalang, ya ngai dai hpe tsun shakut taw nga. Anhte ap nawng na matu jin nga ga ai i, nu ni e, ya hpang na shata ni hkan na, anhte a na kru ya ni gaw, ma ni hpe ahkying aten jaw na matu, anhte jin sai i. Wa la ni e, anhte ma ni English ga hta shaga mat sai law ngu na, tsun chyai taw yang n mai law. Anhte a makam hkringhtawng ningli kaw hta, nambat langai mi tsun ai, ga shaka dingsa gaw anhte hpe hpa tsun, ga shaka ningnan hta anhte hpe hpa tsun tawn ta? Matut na anhte shawng lam de jasat sa wa na lam hta, anhte hpa byin mayu ngu lam hta e, anhte kyu hkyi let hkan nang hkan sa na matu, grai na ahkyak nga ma li ai. Dai rai majaw, Madu gaw anhte hpe saw nga re, kaning rai hkrung ga na rai law, hkyi ba nga n ni? Ai gaw sa ri, nye a lam sharin la u, nye a kandang hpe hpai mu ngu ai ga hpe anhte dum ai rai yang gaw, dai Madu anhte hpe matsun maroi da lam ni hta e, anhte dai hpe kamsham let, tsawra let ai na me e, dai sharin achyin ai sasana lam hta e, anhte matut na, ngam ngam kang kang ai na, anhte myit n den ja ai hte na, jawm gun jawm hpai let Madu a hpung shingkang hpe shadan lu ai prat ban ni hpe anhte gaw gap ga nna, ga saw mayu ai, mahkawn langai hkawn na hkyen ai, bungli galaw shaja nga ta.